«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Лед. Боҙ. Провалиться под лед. Боҙ аҫтына төшөп китеү. Провалиться под лед. Боҙ аҫтына төшөп китеү. В Башкирии девочка спасла подругу, провалившуюся под лед. Башҡортостанда бер ҡыҙ бала боҙ аҫтына төшөп киткән әхирәтен ҡотҡарған. В Башкирии девочка спасла подругу, провалившуюся под лед. Башҡортостанда бер ҡыҙ бала боҙ аҫтына төшөп киткән әхирәтен ҡотҡарған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».